An q'uiniba jini gentelob ajnilob pancabba u sutquiubalob mach iwitac utz. Dios u yäli cande que cä pa'senob pancab uc'a u päpä' chejlanob cosas mach utz. Ajnico chich untu winic u tz'ombi u t'an Dios, u c'aba' jimba winic jini aj Noé. U yälbi Dios aj Noéba u yälben gente u q'uexe' uba u c'ajalinob y u yäq'ue' ubajob tu biji Dios. De ya'iba u yälbi Dios aj Noé chen ump'é barco nojba. Cä je' cä täscun ump'é noj gran ja' c'a but'ic pancab, c'a chämic upete gente. C'a tu te noj gran lupba, ande y a bijch'ocba a wochela tam barco y a japänabala. Aj Noéba u täq'ui u chen jini barco c'a Dios che' u yälbi. Aj Noéba u yälbi gente yo'ot te noj gran lup, gentelbaba toc'o tze'teran aj Noé. Undelobba mach u tz'onleli y u ch'ämleli bij mach utzba. Bada c'oti q'uin tä te noj lujba, Diosba u yälbi aj Noé: Ch'ämä a wit'oc y a bijch'oc, y ch'ämä a chacha'tu cada clase de anima, y osen tan barco. Y bada mismo Diosba u mäcbi u ti' barco. Y bada u täq'ui ja' y ja' y ja' hasta que a but'i pancab. Genteba u jätz'e' puerta oche yoltac tam barco. Bada undelob u yujteran aj Noé u jä'ben puerta. Bada u p'ali aj Noé, bada a numi hora ta ochiquejla u mäqui puerta Dios. U yäc'bi 40 día de ja' sin que jilic. Bada a t'äbi ja' hasta pante'e, y a laj chämi genteba tä ja' c'a mach u tz'ombi u t'an cä pabla Dios. Bada aj Noé u jit'oc u bijch'oc mach a chämilob unde c'a u tz'ombi u t'an cä pabla Dios. Bada tä cha'num ya' chich to'an genteba u chen cometer pecado, u chejlan xuch', u chejlan ti'il äq'ui, u chejlan tzämsa, u chibälanlob, u ninic' chejlan cosas mach utzba tu jut cä pabla Dios. Y bada por jimba pecado jini a nät'i cä pabla Dios t'oc candela. Pero Jesucristoba jimba pecado jini u toji t'oc u ch'ich'e. Bada por Jesucristoba cä sucte cä chenla conocer Dios. Bada jin cä lotob sutun a c'ajalinla, cä c'abala t'oc u t'an cä pabla Dios. Si a xe a sajbenla u t'an Diosba, a chen a wala salvar.